Tababak tababau-babau mandaki bukik Tambun Tulang, kayu tanam basimpang duo. Banyak sudah jawi datang, sawah di sipik banih tibo, urang batanam tibo pulo. Sawah nan indak gadang bana, sawah bunta basuduik tigo, makanan urang tigo luak. Nan partamo luak Tanah Data, nan kaduo Luak Agam, cukuik katigo Luak Limo Puluah, taruih ka Surambi tanah Makkah, makanan urang saalamnyo. Alah tumbuah mako disiang, alah masak mako dituai, lalu dijamua di laman tamu. Ari paneh dikaka-kaka, ari ujan dilingkuik-lingkuik, lalu dibaok ka kikia baro, nan mambaok bujang salamaik, nan manampi nan painang. Bunyi alu sawik basawik, bunyi tampian bak rabano, tajadilah duo parkaro. Nan partamo di nan matah, nan kaduo di nan masak. Jikok dikaji di nan matah, sasukek bareh ditanak, konon lo kuanca japu wali, mano litak makan dahulu, salo manyalo alek datang, namun nasi takunjuang abih. Jikok dikaji di nan masak, ibaraik urang barayia ka umah tu. Kapa panuah muatan sarek, panumpang basilang kiri jo kanan. Lah patuik sawah ka diimpek, di sinan bana lalu ni kan. Sampai, Mak. Sakiro-kiro. Malanyo ambo. Ambo. Ruponyo kini tu tumbuah pulo bana di mamak kabake ambo, nan batang tu yo tantak kapado ambo, namun batin talembek kabake kami nan basamo. Iyolah. Bukanlah mamak capek kaki nak manjambo dengan tangan, capek kaki nak malangkah dengan tangan nak manjambo, bijak muluik nak bakato. Namun di ateh izin jo mupakaik pulo nampaknyo, di ateh silang nan bapangka karajo nan bapokok mamak nan tasampaikan kapado ambo. Iyolah. Malah ruponyo mak kini tu nak nyo siang nan bak ari, tarang nan bak bulan, nan manjadi buah kabanaran di mamak kapado ambo kini ko. Ruponyo lah tumbuah pulo karajo baiak di ateh sipokok sipangkalan kapado kami nan basamo nampaknyo kini ko. Iyolah. Ciek jo duo nan samo kito pakok tu malah samo nampak. Iyolah. Malah kini nampaknyo nan manjadi ujuang bana di mamak kabake kami nan basamo kini ko. Yo lah bacapek kaki baringan tangan nampaknyo kini ko, sabuah pantan kapado kito nan basamo. Iyolah. Malah kini ruponyo kini tu alah sakiro teh mungkin jo patuik pulo kini ko bana ka dipalalukan di sinan tibonyo. Luruih rantang tadi kan? Ambo. Malah ruponyo mamak ambo. Sapanjang bana nan ka tangah kabake ambo sabanta ko dari mamak, kok didangakan iyolah baiak bunyi, dipandang pun lah elok ruponyo. Iyolah. Kok katonyo nan lamak-lamak manih, lamak nan bagai pisang masak, manih pun bak santan jo tangguli. Iyolah. Namun kini ko mak, kok santano lamak iyo alun ka tamakan di ambo surang. Kok santano manih pun indak ka tadudua, sulik pun, paik pun iyo sulik pulo mamuntahkan. Iyolah. Sabab baalah dek baitu kato ambo kini tu. Naknyo lamak siriah lego carano elok kato dilega bunyi, mako kato diimpek dalam bari bana disimpan di balabeh, parundiangan mamak ambo bao jo bakato di bayo sapatah mananti mamak lai dalam bana kini. Lah sampai, Tuan. Sabana lah. Ma, Tuan. Malai. Bulando tanah sampik sampai manjajah ka ampek angkek sabagian ka Kalimantan. Iyolah. Dulu kato bataratik, kamudian kato capek-capek, kambali bake Tuan. Lalukanlah, Mak. Indak dah rancak capek, sapanjang panitahan ambo nan tanta kabake Tuan, baa Tuan mangatokan iyo lai dalam adaik nan bapakai, dalam cupak nan barisi. Iyolah. Tapi sungguah pun dalam adaik nan bapakai, dalam cupak nan barisi, dek karano Tuan lai duduak duo batigo. Di alua limbago tajong ganggang, adaik badiri jo mupakaik, sarak bamakan pado daleh. Limbago kito nan bajauahan, jauah nan indak baantaro. Ragi balipek ka dikambang, ukua lah tibo jo jangkaunyo, di adaik pusako kito. Ka dibaok kato jo baiyo, ka dibaok rundiang mupakaik nan ka maagak buah barinyo, basaba ambo mananti ka sinan bana lo, Tuan. Di sinan bana tu, Tuan. Ma, Tuan. Binjai mano mau tanah langkaik, kudo bararak nak ka Medan, ari nan sadang pukua 1, bari bacambuik jo batali. Baoklah kato jo baiyo, baoklah rundiang mupakaik, bara ka lamo ambo mananti, Tuan. Insya Allah, Mak, ambo bao kato dalam bana jo paian, lambek sabantanyo diusahokan capek, Mak. Tuan, di ambo kan kato sapatah tu bana nan ambo tunggu. Rundiang sabuah nan ambo nanti. Umpamo lah guguah di tampuak, saka di dahan. Pintak tibo pambarian datang. Baoklah kato jo baiyo, baok rundiang mupakaik. Pagar yuang di Batusangka, samulo adaik ka badiri, mulo kato ka diantai, tu bana ka ambo nanti, Tuan, ah. Insya Allah, jo bana ambo pakaikan di kini, Mak. Dalam adaik nan pakai ni, Tuan.